Cawimawinak hla uh si. Lungawinak thawn a hmaiah feh in amah biak uh. Thangṭhatnak hla cu ai puan in sa ruat uh si. Hai, mipi nan zaten cibai ka lo buk hai. Atu ah hin Reverend Henry V L Hmangaih a rei hlanah a suah dingmi gospel album thu thawn pehpar in thusuhnak amah komnak caan tawite ka hmang ding i, Pathian thu, Pathian hla kan rinsan zetmi, Pathian i rinsan zetmi Reverend Henry V L Hmangaih tuṭum ah hin gospel album a suah thar tum i, cumi hi mipi in ziangmi thulu a pek i, a sungah hla fing ziangzat a tel i, cule ziangmi hla pawl a si i, ziangti vekin a tlangzar ding, ziangtikah a suah ding ti vek thuhla pawl va suhnak kan nei ding. Video a ṭheh tiang thinsau tein zohsak dingah le hi video ihsin ṭhahnemnak ngah dingah mipi nan zaten Bawi Khrih hmin in kan lo sawm a si. Biakinn sung i ni khat um cu hmun dang ni 1000 um hnak ah ṭha sawn. Na umnak inn cu ka ngainak a tu, na huham a umnak hmun cu. Sun ṭam in puan sak van fa khal in an nei ka biakṭheng kiangah an fano an ret thla ngammi an leng e. Ka nun sung hmuah na biakinn sung um ka duh maw Bawipa, na biakinn cu ka hrangah damnak a si. A rei hlan in a suah dingmi gospel album thawn pehpar in thusuhnak kan nei ding i, a hmaisa ah na suahkehnak khua, cule na suahpi unau, nu le pa, cun dunglam tlawng na kai dahnak, fim na zir dahnak ti vek tete, cule na ṭhanlennak ti vek, dunglam nangmah i thuanthu tawi kan ti pei cu ti. Cumi te pawl kha a thlirtu, a zohtu mipi hnenah rimsimnak in run nei hmaisa sak awla, cumi te kha ka lo sawm si. Ka lungawi ngaingai. Hmaisa in caan sunglawi tak mai pe in in pawlkomtu Sa Amos siseh, cuihsin mipi thlirtu nan zaten nan kutnem ka lo kai si. Ka hminpum hi Henry V L Hmangaih ka si. Ka suahnak khua hi Phunte, Rihkhawdar kiangte khi si. Suahpi unau hi 10 ka nei, Pathian zaangfahnak zarah kan zate hin tuah hin kan damkim thluh. Culen si, Pathian in innsang in pe i tuah hin fanau rilrah pathum fanute kan nei i tu hi lamzin ah Pathian in pakhat kan nei rori si. Cutiin tufangah hin Malaysia i LCF ah pastor dinhmun in Khrih le a kawhhran i rian in tikcu caan ka hmang rero. Na ṭhanlennak cu Kawlram si pei cu? A tam sawn ka caan hmannak hi Mizoram sawn si. Oh, cuti sawn ti. Si. Na suahnak cu Kawlram kan ram ah a si nain khi lam ah caan na hmang, na ṭhanglen si pei cu? Si. Ka suah hnu rei lo te ah phun thum tiang lawng kan ram ah tlawng hi ka kai man i cu si. Mizoram ah phun 10 tiang. Cumi phuh hnu lawngah hin Bible tlawng ka rung kai sal i tihin Pathian in kan mi le sa lakah rawngbawlnak sangka le cangvaihnak sangka i onsak i ka upat hnu sawn ah kan ram ka rung kir sal kan ti ke. Hla ihsin kan lo theihnak cu a rei thlang nain nangmah pumpak rori ti kom i ton awkna hi hitawk Malaysia lawngah hin a si lai i lungawi um ngai. Tu laifang Malaysia hi innsang nan um i hna nan ṭuan tlang ti kan thei, kan lungawipi i, innsang nu, sianu i hmin teh? Si, ka innsang nu hi Mary Chin. Mary Chin. Si. Oh, lungawi um za ngaingai si. Si le, dunglam thu kha a ṭul si le neh hnuah kan peh leh pei ti, neta lamah tla a karlak ah ka lo suh phah phah leh pei i. Tu a rei hlanah na suah dingmi gospel album, Pathian hla na suah cing dingmi ti kan theihmi ah hin kan phur ngaingai, tha kan lo pe ngaingai. Mipi khal in an lo hngak zet, an lo phur zet ti hi zumnak kan nei. Cuih na suah dingmi Pathian hla gospel album hi ziangmi thulu na pek, khawngsin kan ti pei cu ti. Ziangmi hla, ziang thulu a si ding ti te in run hlawm awla, in run sim hmaisa awla. Aw, si, hihi kum thum zikte ka rak timtuah i, thlacamnak thawn siseh ti bantukin sum le pai i tampi cem a ṭul ruangah Pathian ron phah, Pathian in thlakmi tete khawl phah cutiin, kum 3 sungah hin hla tampi Pathian in pe, cumi lakah hin, kan dam sung ih, kan innsungsang ih kan thuken ka ti ke, keimah khal in ka hrilmi hi, Pathian rian hi si. Cucu tuiṭum ih ka khawng sin ka hla album thulu ah hin Bawipa lawng kan rian ding. Bawipa lawng kan rian ding. Si. Oh, a va ṭha ve. Bawipa lawng kan rian ding. Album sungah khan hla fing ziangzat a tel ding timi tete. Si, keimah ih sak lawng si loin nau le tete pawl an hla anmah thawi kan sakmi pawl kha vek ka tel ding. Curuangah hla fing hi 15 tluk a tel ding. Hla fing 15, aw. Si. Tuih na hla pawl hi nangmah ih phuahmi lawnglawng maw, midang ih phuah vemi a tel maw, cule cumi sungah hin hla fing ziangzat hi nangmah ih na sak ding ih midang sak ve ding ih na sawmmi ti vekte an tel maw, ti vekte teh ziang bang? Aw, si, a thawk ahcun nau le tete pawl thawn, khatin sawmsauhnak ah ka hla lawng kha ka rak tumtah nain Malaysia cu kan khua le kan ram vek a cangvaih a theih lo tikah khan a rak remcang deuh lo. Nau le tete khati ka von sahter dingmi pawl kha an tlung, an feh ti vek khan a remcang si lo. Cunah a netnak ahcun keimah lawngah ka rung cang ih, asinain keimah lawng ih ka hla Pathian in pekmi hi hla fing 8 tluk a tel ding ih, cumi lo kha cu nau le pawl thawi kan sak anmai hla. Cule khati a thluk hrekkhat cu ka rak tuahsak. Cun hrekkhat cu a thluk le a hla anmah ih an nganmi culen keimah thawi kan sak tlang. Ti vek si ka hla keimah ih rawmsuak Pathian ih pekmi rori hi cu hla riat, hla riat si ka thei. Fing 8 si ding ti. Dunglam ah kir sal sehla, Bawipa lawng kan rian ding, Bawipa lawng kan rian ding na timi ah hin, na hla thulu pekmi thawn dunglam thu nangmah ih nun ih tontehmi kan ti pei cu. Ziangruangah Bawipa lawng kan rian ding ti rori hi na peksan cule, khami na album sungah khan Bawipa lawng kan rian ding timi thawn pehpar in hla na phuahsanmi ti vek teh um maw? Ziang bang? Aw si, ka lungawi ngaingai. Kan theih vekin refugee dinhmun in tuah hin kan um ih, culen Pathian in rawngbawlnak sangka in sak ih, pastor dinhmun in tuah hin ka um ih, hitawkah LCF ah. Malaysia ih ka rak thlen pek ah hin a harsatnak a phunphun ka tong ve. Cumi ah company ah tla hna hi ka rak ṭuan ve lai. Cumi ah hin company hna ka rak ṭuannak ah khan minung lamdan in ka sinpi zet, ka remcang zet ciamco. Asinain ka thinlung sirkhat ah hin cu ka ṭap ringring ṭheu, ziangahtile Pathian ih kawhnak aw kha ka fiang si, kei le hitawkah sum le pai lo le khawvel lamah ka lut thuk deuhdeuh zik tikah hin, ziang kha lo le Pathian ih in kawh le rundamnak thu ka fiang tikah, Bawipa, nangmah ka lo rian ding timi ka nun Pathian hnenih ka rak hlanmi kha sarkir sal in, Joshua in, Joshua bung 24 cang 15nak ah, kei le ka innsungsang cun Bawipa lawng kan rian ding timi kha, ka nunnak rori ah leilung tlun thil dang hmuahhmuah thil thupi taktak a um ko nain, cumi pawl cu an ṭha tuk tla a si men ding nain, kei le ka innsungsang cun Bawipa lawng kan rian ding, Bawipa lawng kan thlun ding, Bawipa lawng hi kan bia ding ti kha, Pathian hi biak tlak, Pathian hi ren tlak, amah a riantu, amah a thluntu pawl khal mangbangza in Pathian ih lamhruainak hi Ca Thianghlim sungah kan hmuhmi pawl hi ka nun ah hin a khat tuk lawmmam. Curuangah hihi mi thazaang peknak a va si rualrual in keimah le ka innsungsang hi Pathian in hruai dan, Pathian kan duhnak langternak pakhat hi ka ngan suahmi si. Si, cucu hiti na rel tikah cu mitthlam ah a langmi le ruah theimi cu hi Bawipa lawng kan rian ding ti khawngzin na pekmi hi, cop le cil ih ti, tla cop ih na phuah copmi men si lo ih, dunglam thu ihsin na nun ih Pathian na tonnak, Pathian aw na theihnak pawl kha hla ah na phuah suak ih album tiang in na can suaktermi thu sawn khi a si cu ti, cucu. Si, ka sermon reromi si ko himi hi. Bawipa lawng kan rianmi ding timi ka sermon reromi si. Cule keimah khalah ka duh tukmi si hi thu hi. Curuangah ka sermon mi kha Pathian in hla ah a rung cangter ka ti kei cu maw, Pathian in rung pekmi rori tiin ka ruat. A thupi zet cu. Mi hrekin an bansan bang kan pumkhawmnak hi kannih cun bansan loin taimak suah si nuh si. Bawipa ih ni a nai tuk ruangah daithlang thei kan si lo. Khat le khat thazaang pe aw in biakinn pang cia uhsi. album ah hin awnmawi tumsaktu pawl ti vek te sim thei maw? Cule khuitawk recording ah, khuitawk studio ah record na tuah ti vek tete te ziang bang? Aw, si, hmun hnih ka ti kei cu tlangpi thu in Kawlram le himi Malaysia ah kan rinsan bik bik mi ka hmang i, Kawlram lam a si le cu Ṭhi Amen Band, Samang tete unau za i kutsuak hi tuiṭum ah hin hla thum hla li hrawng a tel. Hla li hrawng a si. Cule Malaysia i hitawk kan Chin mi lakah cun i kan rinsan bik mi lak i pakhat Gin kan ti, ani hi Tidim a si. Ani hi talent nei ṭha zet si. I a hnenah hin hi Kawlram i ta lo pawl kha ka tuah. Cutiin anmah pahnih deuh bik kha an si ko. Culen pakhat a telmi ram hla hi Sapi Ṭarai hi in rak tuahsakmi a si. Cumi kha a group i kan sakmi a si. Tiin culen hla hrekkhat tete khal hitiin recording dang tete i ka van tuahmi um nain a tlangpi le a tam bik ka hmanmi cu Ṭhi Amen le Gin i recording, Blessed Arts Studio mi te pahnih hin si. Ṭha zet ding, tuiṭum ah cun recording studio ṭha te thla na mang i, hla thla ngai a nuam ding, a mawi ding ti hi ruahsan nasa. Si, cucu lungawi um zet. Cule tu na album thawn pehpar in sut bet ka duhmi cu, himi Bawipa lawng kan rian ding timi hla sung ihsin hin na duh hlei cemi hla lo le, hril hnik aw ti sehla di, na hril dingmi pahnih maw, pathum maw ti vek maw, cu lo le, mipi hnenah hi hla pawl hmangin ziangtin mipi hnenah Pathian thu theihter lo le thazaang pek na duh ti vek, a hla sung thu hla te kha pur in, cu ti vek thu lam a tel, riahsiatnak ihsin hnemnak ding thu lam a tel, Pathian hnaṭuannak thazaang peknak lam a tel, mission ṭuannak ding thazaang lam a tel, Pathian thawn ziangtin mipi in an pehzomtertu hla a si ding ruangah kha ti. Cumi thawn pehpar in hi hla hmangin ziangtin mipi hnenah ruahsannak na nei, mipi lam ihsin ziangmi ruahsannak na nei timi kha in run hlo maw la? Aw, si, ka lungawi ngaingai. Tuiṭum i ka hla pawl hi sim a har khawp mai, ziangahtile ka selected ka ti ding. Pathian i hla i pekmi lak i keimah i nun thawi a bettelmi ka duh thluhmi hlir lak hmanah ka duh hlei ce ka ti ding. Cumi kha an si tikah hin pakhat hnu pakhat hi duh bik von rel ding si. Cumi lakah hin hla kha culen tu kha hla fim hla thar kha pariat ka ti kei maw, ka i rawng suak kha pariat a thar rori kha khami pawl khan si tikah cumi lakin a bit tla hi culen malte von rel kau deuh si maw? A bit tla hi a bang lo i tuiṭum ah hin rock and roll a tel i, reggae a tel i, slow gugu pawl a rak tel i, a country khal a rong tel i, a pop zikzik vek, pop ciah lo deuh khal maw? A rong tel i, cumi lakah keimah lawng ka si lo, ka ṭih lo ding timi pawl hi santhar hlam hla deuh a si. Culen Mirang hla i Pathian i rak pekmi, a kumkhua in kan him timi, Forever We Are Saved timi, himi pawl praise and worship kan ti ding, santhar praise and worship style deuh hlek kan ti maw? I von sim bet lo ding i kan theih thluh ruangah santhar praise and worship style deuh hlek i Pathian thangṭhatnak a tel i, culen Pathian hnen i hlanawknak ka lo hlan timi a tel i, culen thazaang pekawknak ka ti kei cu maw? Thazaang pekawknak a tel i, tiin culen nun simawknak lo le ralrin pekawknak tlanzang aw timi rock and roll maw hla pawl tiin a tel i, culen keimah i hla ciah si lo ah hin Evangelist Robert i hla Kum Thar Sunglawi timi tla hi Man Jessica Sangte in in telpi maw? Gospel singer lak ta. Hi tla hi hla ṭha zet, hla hleice pakhat i ka hmuh ve mi si. Culen Na Biakinn Ka Duh timi tla hi ka duh zuah do mi si. Himi lakah hin ti bangin ka duh bikmi hlir an si tikah hin pakhat cio hi sim ding sisehla, a dunglam ah hin thuanthu sau nawn sim ding ka nei. Ka thei thiam, ka thei. Cumi lakah ka von ti ding i a neta bik hi tui Pathian in pekmi Na Biakinn Ka Duh timi hi ka thinlung ah hin a thla zikzik hi a cam. A thluk khal ka duh, a thu khal ka duh i, culen a music feh dan khal hi keimah i ka hmuh dan ah cun a upgrade deuh, a danglam deuh in ka thei. Ziangahtile vocal maw, kan aw siseh, cusin kan power siseh, cusin aw control a zaten khami sungah khan kha i a thun thei ka ti ke. Hiti i kithum hla i vai top kha si lo in kha. I hla i thawtnak tep dingin kha mi pakhat in a rak sah khal len i a rak tep bang ti lo. Keimah khal in a hla thluk le a hla thu kha ka von sak tikah hin i neh zet i, na biakinn ka duh timi keimah lawng ka si lo. Culen Bawipa lawng kan rian ding, ka ṭih lo ding, ka lo hlan. A zate nan rel ngaihnak ka thei lo. A zate hin hi ka selected lo rin si te. Cui na simmi pawl ihsin theih theimi cu studio rengreng kha hitawk hmun khat lawng i tuahmi si lo i maw? A dangdang ihsin tuah khawmmi si tikah khan hla kha a mawi ding i, cule idea tampi a tel tikah kha mi ngai an ning lo ding ti kha a fiang. A pahnihnak ah na hla pawl khi kha hla sung kan ti pei cu, thazaang peknak, ralrin peknak, kum thar cibai ti kha tel ti ta si, kum thar sunglawi. Kum thar sunglawi cu vek pawl, cule nangmah i rawm suak hla pawl, cule midang pawl i ṭawmmi idea pawl te cu na hla ah hin mipi in an duh zet ding. Tulai mino tampi kan beiseimi, kan ruahsanmi gospel album a ting ding ti hi ruahsan nasa. Ka lungawi. Vei tampi hla a suak, hla thar a suak an ti nain hla fang lawng a dang an ti ṭheu cu. Ziangahtile, hla thar, album thar cu a suak nain idea a hlun ringring. Cule hla sata a feh dan pawl ti a flow pawl thleng lem lo. Cule ziang kan ti ding, a san a man lo deuhmi thil tampi a tel tikah hin mipi hin lei ding hi an phur lo ṭheu cu vei khat vei ni hi. Si, si. Cui ṭum ah hin album hi mipi ruahsanmi, beiseimi, hngahmi album a tling ding ti hi theih thei zet si, lungawi um ngaingai. Na biakinn cu ka hrangah damnak a si. Tuni ah kan Laimi, kan Falam ṭong hmangtu pawl lak i hla lar zet, mipi sak theih hlawh zetmi na hla maw, nangmai sakmi, nangmai phuahmi, pahnih pathum lawng hrawng in in run hlawm pei maw? Aw, si, ka hla hi mipi hnen thleng ban tlai cu a mal zet lai. I Pathian in pekmi keimah ka hla lakah hin cun Bawipa lawng timi hi Pathian in Malaysia ah le kan ram ah ka ti ding, USA lam khi cu ka va hmu ban lem lo i, Malaysia le kan ram ah hin cun Pathian in hlawh in suah zet in ka thei cun keimah khal ka duh rori, Bawipa lawng. Bawipa lawng. Si, culen ka khawngsin ka ti ding, tui neta bik ka album tui ta si lo maw, a hmaisa i ka lo duh bik timi kha ka testimony rori si. I ka sambaunak a tam cing le ka sual mawhnak siar cawk lomi timi country te khat kei cu ti. Khami hla kha biakinn sung ah ziangtluk an sak ti cu ka thei lo nain nu le pa lo le Pathian thu i a vong ciah aw pawl khin an duh in ka thei. I Khristian cio cio hmanh ah khan Pathian thu i vong ciah aw taktak, Pathian naih zet i tikcu caan a vong hmangtu khin an von duh cuang in ka thei. Karlak ah ziangmi, ziangtin si ta, mi an theih lo linak dingah a chorus thawknak te hrawng kha, ziang si ta. Ka lo duh bik ka Bawi Jesuh ti kha si. Ka thei, ka thei. Cu lo kha pakhat um lai si, praise and worship caan i sak mipi khawmnak i sak ṭheumi kha. Bawipa lawng. Aw, si, si, ti. Cule pakhat mipi a rak theih zetmi cu Sir Johan in a hla, Bawipa na kil ti. Bawipa, aw, cumi tla. Keimah i phuah hmang an ti a si. Aw, cu ti, Sir Johan i phuahmi si kha. Si ngai, aw. I Sir Ṭial Dum i fapa musician, kan mithiam pakhat kan neihmi. Bawipa na kil ti kha ti. Bawipa na kil ti kha. Malaysia a si le cu khawmnak pawl ah tla, Christian worship ti vek ah tla, Bawipa na kil kan sak nasa zet cu. Si, Pathian in mipi duhzawng tak le mipi thinlung thleng in thlawi a rak suahmi ka hmuh tikah hin ka di a riam, ka lungawi ngaingai. Aw, si, lungawi um zet. Online i live i a thlahmi maw lo le amah te a tummi pawl khi kan dung neta bik keimah hmin sin tawk si le cu na biakinn ziangtin si ta, na biakinn na biakinn ka duh aw timi thla kha a thlah ta i a mak lo ding ti ding a si lo. Aw, studio ah ṭha ten music thawn ceimawi hnu a suak le cu mak tara a si ding i cucu tuni tiang mai ti thei tawk nun hlan i Pathian hla thawn mipi a rian, Pathian a riannak hi na nun ah kan hmuh tikah kan lungawi ngaingai, tha kan ngah zet a si. Lungawi zet. Caan tampi in pek i tu na suah dingmi Bawipa lawng kan rian ding timi thuhla thawn pehpar in thuhla in simmi pawl siseh, cule thuhla dangdang kan ti ve cu, cumi pawl in simmi thawn pehpar in thla tampi lungawinak kan nei. Mipi khal in tampi hlawknak nan co ding ti zumnak kan nei i, zir ding, cawn ding, hmailam hrangah thazaang lak ve ding, ṭhangthar tete pawl in siseh, awnmawi lam zuamtu pawl in siseh, Sir Henry nun ihsin zir ding tampi kan nei. Paisa nei ruangah tuah men si lo i, nun i Pathian hlannak, Pathian riannak i nunpeknak ih a phuahmi hla ke a karpimi hi cawntlak ngaingai a si. Cule amah hi ngaingai te cun speaker ṭha zet tla a si. Cule singer tla a si, composer tla a si. Culo dang um lai cucu mi tampi kan tlin lomi, duh zet cio nain kan ti harsa zetmi cabu. Cumi na cabu hlei ihsin man hi a ṭha hleice kan ti pei maw lo le, mino hrangah a ṭhahnem hleite ka cimi ti duhmi cu dictionary kan ti pei cu. Cumi tla hi na sersuak i na tuahsuak thei i tuni tiangah ca lai hmangin ca thawn Pathian na riannak, Pathian hna na ṭuannak, miphun na riannak ah hin cabu paziat hrawng na suah thei zo i, ziangmi thulu pawl si tite kha na hmin sim tawk um si le, lo le netabik na suahmi cabu ti vek te hrawng kha ca lai hmang i ke na karnak le ca lai thawn Pathian hna na ṭuannak, miphun na riannak thute tla malte telh sehla, hla thu lam a si lo nain nangmah i Bawipa Pathian na ṭuannak thu hla si ruangah ti. Ka lungawi. Rel tham cu ka ngan hrih lo nain si. Hmaisa bik kha Mizo in ka rak ngan i kan tuar pawh phal ve sin timi ka nupi hmaisa maw, Sama ram tein mual rak liamsan thu kha si. Cumi thluh hnuah khan Chin English Dictionary kha i rong si, mipi in an rak cohlanmi ka hmuh tikah hin le mi hrekkhat in an kutte i an kenmi le an inn ka va len caan i hnok cel cite an thaimi tete ka hmuh tikah ka mi theih ka lungawi zet. Rualpi hrekkhat tlan an hmang nasa in ṭong zirnak, grammar zirnak, Mirang ca zirnak, dictionary zohnak ah maw, Malaysia tla cu kan hlawkpi nasa khami te kha. Lungawi nasa. Tlawngkai lai pawl hrang khalah ṭha lawlaw ding. A dang pawl teh? Aw, si cule mission le nangmah timi hi Bible tlawng ka kai lai ah, Asian Theological Seminary Philippines i ka kai lai ah, ṭha hi ka ti tuk i, Mirang ṭong i ummi a si i ka rak hitawk Philippines. Philippines ah ka ṭheh i cule khun Malaysia ah ka thlen hnuah khan kha ka suah i, cule cumi thluh hnuah nunlam hmuhtu timi kha cabu ka run suah sal i a netabik kha ṭha thla a ṭha. Ṭha zet si lungawi um. Cucu ca lai thawn tla Pathian hna ṭuan miphun riannak ah nasa zetin a zuamtu, pumpektu, taimak suahtu si. Ti tampi ka hlawkpi cule na cangan tla himi ah cu a fumfe bik in ka hmu keimah cun. Nangmah cabu zate cu ka nei lo, dictionary ka nei, a dang tu nunlam hmuhtu te pawl ka nei, himi hi na uluk zet cuang vekin ka hmu i cule cabu tla a sa ṭha tla a ṭha. Ṭha zet si lungawi um. Cucu ca lai thawn tla Pathian hna ṭuan miphun riannak ah nasa zetin a zuamtu, pumpektu, taimak suahtu si. Hlawhtling tla na hlawhtling ngaingai ca lai hmangin khan. Website tla na nei in ka thei i cucu. Si, si. Na website hmin te kha lo le website ah himi na cabu pawl na ret maw ti vek lo le ziangmi hrangah na hmang ti te kha teh ziang a bang? Lungawi ngaingai si. Kan san hi a cabu i lei le a cabu i suah hi sumpai le rak hau tak thawn. Cule mipi khal hin kan ti tuk nawn lo bang i curuangah mai phur zong le mai tui zong ka ti kei cu, Pathian thu le hla, cule thuthang le thil dang tete tla hlawmawknak hrangah tiin Henry V L Hmangaih ti khan kha, henryvlhmangaih.com. Oh, na website hmin cu si, nangmah hmin ka hmin top kha si. Cumi khan kha website kha ka nei. Culen Facebook a si le Henry V L Hmangaih cu media ti kha media te ka ret i cumi ah khan si thuthang siseh, leilung tlun thuthang siseh, ramsung ramleng a hleice in kan mi le sa i lak i mino tete, ṭhangthar tete, kan theih dah lem lo pawl interview tawi tete tuah ti vek le ti mipi hnen i sawmsauh le thazaang i laknak ding focus deuh in cuti in keimah i ka Facebook lawng si lo in ka page le website ti khami pawl kha ka man caan tete ah si. A ṭha lo law, a ṭha lo law. Mino hrangah ṭhangtar pawl hrangah cule cabu kai fek fek ca siar man lo pawl veivah phai zo theinak cucu Pathian hla thawn, ca thawn, website thawn, media thawn kan ti pei cu, cutin kilkip in hna na ṭuan suak thei kan lungawi ngaingai, zohṭhim tlak ngaingai na si. Pathian in na hla siseh, na cabu siseh, na website pawl, media hmangin hna na ṭuannak siseh, hlawhtlinnak lo pek sinsin hram sehla. Amen. Cucu mipi kan duhsaknak le thlacamnak a si. I tuni ah tu ṭum i a suah dingmi Bawipa lawng kan rian ding timi gospel album thawn pehpar in hitawk ah Saya Henry komnak, thusuhnak a dangdang thawn cemi kan neihmi in zohsaktu, in thlirsaktu, ngaisaktu pawl nan zate parah lungawinak tam zet kan nei. I a cem tiang ngaitu pawl parah lungawinak kan nei hleice. I hmailam caan khalah a website siseh, a cabu siseh, gospel hla a sakmi pawl, a suahmi pawl thapek in a ṭha a sia, amah khal sim ko in cucu hmailam hrangah a zuam sin theinak ding si ding i thapek awk in zuampi sinsin dingah kan lo sawm duh i, nangmah nih teh netabik mipi lamah himi na album thawn pehpar in thucah kan ti pei maw lo le Pathian thu thazaang la pek duhmi kan ti pei maw, cumi te netabik thucah in run sim awla. Si, ka lungawi ngaingai. Tuisun ah caan la in in pawlkomtu siseh, cuihsin thlirtu mipi nan zate tlunah lungawi thu hmaisa in ka sim duh i, Pathian ruangah tui dinhmun le tu vek ding ka si ti hi ka thei i, Pathian hnen khalah tuihsun ah hin lungawinak tarlang ka duh. Culen tuiṭum i ka DVD lo le gospel album thu thawi pehpar aw in ka hla, ka thu a rak ngainatu ramsung ramleng umtu zate nan hnen khalah ka lungawi ngaingai ti kha vawt sim ka duh i, hmailam caan khalah nan thazaang peknak, nan dinpinak le nan supportnak ka ṭul ringring i, tuiṭum ka DVD a ra suah tik khalah zaangfah tein Facebook ah siseh, YouTube lam ah siseh, i neitu siannak tel lo in zaangfah tein in rak post sak lo ding kha i ka lo dil duh hai. Culen a original rori nan umnak ram cio ah ron lo thlen thei tumtahnak kan nei i, a original rori sticker thawi a ummi rori kha thazaang in rak pe i, cutiin in rak dinpi cio ding khal kha i nan zaten ka lo sawm duh si. Tuihsun ni ah hiti vekin Pathian thu le hla thawi ke kan karnak in thlirpi, in theihpi ruangah nan zate hnenah ka lungawi ngaingai si. Kan lungawi ngaingai, Pathian lo thluasuah sinsin seh law. Lungawi, ti kha lungawi ngaingai. Harsat caan ah amah i puk sungah i thup ding. A biakinn sungah him tein i kilkhawi ding. A sangmi lungpi parah hnangam tein i umter ding. Kei ka hrangah Bawipa naih hi aw a ṭha e. Biakinn sung i ni khat um cu hmun dang ni 1000 um hnak a ṭha sawn. Na umnak inn cu ka ngainak a tu, na huham a umnak hmun cu. Sun ṭam in puansak vanfa khal in inn an nei na biakṭheng kiangah. An fano an ret thla ngammi an leng e. Van sung mah na biakinn sung um ka duh maw Bawipa? Na biakinn cu ka hrangah damnak a si. Na biakinn cu ka hrangah damnak a si.